Tinapalabas, nagpasikalan ni Clarence, kat nataranta ti inana, anapan nagbiro kiti lugan, amang itulod iti anak na iti ospital. Nairanamat ngay mawag ni Nicole, kat naamuan na nga aganaken ti ex na. Dinardaras na dinapan, kat ison tinangitulod iti ospital. Banag, anang itunday ti dakas manan nga atap ni Cheryl iti asawa na. Gapo tamasansan ti kaawan ni Nicole iti opisina na. Iti panangubban ni Clarence iti anak na, maay-ayo unay iti daytoy. Gapo iti kinalungpo ti anak da iti ex-boyfriend na. Ita papagayam, denggan nyo ti tuloy ti makalawas sa pakasaritaan arapauluan. Love Triangle. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayar. The memory shared together kept that love alive. Ay, dahito'y kinti ako ko. Sagit la, sagit. Da kayo man pailang ti mga banana. Barang da kayo ti makapasar na. Alamod doon man. Nanang, adalugan na nagsardeng itarubayan. Sino nga tada ita umaasa nga ilita nga Ni Nicole ti dumdum sakit ti kotse, nanang. Baga magkankuha na asaanan nga umay ditoy. Nana, umayak man. Ay, tinasayaan. Sublatan mo ilang to anak mo nga upaan. Tas siyak timang sangukan ko, anak. Siyaklatan timang sangukan ko, nanang. Sige, halita kayo. Napahanad ni Clarence. Apay, akaslasan na may pinta talangam ngay may dito'y balay. Masursuro na kan mapurpuripuran at papa. Sino di kasurun mo? Ti asawa ka. Apay manan. Imbaga dagiti empleyado mi, amasansan arumwari ti opisina. Kat saan da ka no nga mo no sa dino ti papapanan na. Negosyante ya asawam kat adulat ta ti papapanan na. Sa bali ti atap ko, papa. Anya manan ti atap mo? Amangan no dan papain na. Tadyak maipaayan ni ti anak. Punasam day tadakas nga atap mo keng kuana. Taiso timang sabsabido ngiti panunot mo, iha. At darason no apakas na ti atap ko iti asawa. Agdalag ka keng kuana. Awan mo pa na. Ngamnukas pangarigan ta maarabin na. Siyak ti makalaban na. At na bayagan na pampanunutak nga aramitan, papa. Tsaka mo, no umanamong kayo. Anya day ta? Kayat ko timang hire itimang siim kadagiti garaw ti asawag. Anya? Wan, papa. Tapno mabantayan dagiti aramidan na. No maamuan na apasisi mo dagiti garaw na. Amangan no isunto ti adada paglukwan na. Kat panawan na kalakit nga rod. O di, ipasardan kong tumat lang nga pasim. No mapanagnakan nga awan papain na. Sika matlagad di baka mo. Amo ka di ka matla malapdan. Aramidam no anya tinamnamaam amakapunas iti dakas nga atap mo kang kuwana. Agyaman at papa. Adda ko makidawag kada kayo. Anya manan? Tiyo ko may bagbagay ti katugat ti planok apanang pasiim kin ni Nicole. Oh, halangan mo't ngay bagak. Namnamaam, saan amamuan ni abalayan? Agyaman at papa.
Clarence, kaya't kumot nga uban di anak ta. Inton madamdam ha. Inton agsad nga agsangit, isuntot pa ng ubang pengkwana. Padasa ka siya ti mangilili, barang no nadardaras asumartan. Mga nod adala nga agsangit, musika ti mangilili kan kwana. Di mo amo, di mo kabisado ti agubay ti maladaga. Clarence, anya nga ta, no da kami laangan ti asawak, ti mang padakkel king kuana. Anya, naglaing kan. Nicole, napukaw ka ni ti biyak ko. Ita, alaan ti anak ko. Matayak pa yung umunasak ba mapasamak na ita. Naglaing kan. Panunutam, narandanyag ti masakpayan na. No siyak nga amana ti mang padakkel king kuana. Di kag pangpanunot. No kayat mo gayan ti madan iti anak. Apay abinay bay anak. Saan ko nga inlaban ti ayan ayat ta. Gaputa impalubos mo nga inagaw na kati sa bali a babae kanyak. Ngam no to'y anak ko ti agawan niyo pa'y. Makipin na tayak langan, Nicole. Sige. Daki pilit. No di mo kaya. Naglaing kakat ngaminan? Apay, adarigat mo? Pinanawan nak, ita alaan pa'y ti anak ko. Anya klase ti panunot ka dakan ka, Nicole. Saan ka lang nagpakpakita kanyak no kas sa tibagbagam? Nganya? Maawatan ka. Palubusan na kadimot lang amang tad amin akasapulan ti anak ta. Juan, rabang na lang. Responsibilidad mo, ipaay mo. Sikat ti ama. Saan arumbang nga baybay am ti anak mo? Ipaay mo ti kasapulan na. Takarbangan na daytaken ka, kas ama na. Sweetheart, sigang mo tinauda si Mangpot ita. Kasmatlakan ka. Ado na kiti rumbangan sa kaso kiti opisina. Intangaro din mangan, nakalutong ti katulong. Nanganakon? Anya, inururay ka, taagiddan ta kuman amangan. Agyaman na kiti panangururay mo kanya. Angam, sikalatan ti mapanmangan. O sige, panawan ka pa yung ngaro dito sweetheart. Tani, mabisina kon. Okay. Akanat ka na, Nicole. Kapotata nakasaritak amang si Im katagitig karaw mo. Girl, I need you. I need your love. Mabalinta ka diti agsarita, iho. Of course, mama. Ay, ti pagsaritaan tayo. Sa dino ti papapanam tunggal rumwar ka iti opisina. Tarabang ka di nga ipakamok amin apapanakada kayo. Wino ti asawak, mama. Iho, iti aramidam abasta kalatan rumwar iti opisinam na makalagip ka. Mangparno ay ti dakas nga atap. Awan ti dakas nga aramidak, mama. Wen, awan man ngagpaiso. Ngam agat atapen ken ka at ya asawa. Nupay kat kami na di na maikat na ita arason na. Nasken ngamin nga no adda papanam ket ibagam iho. Tapno saan nga atapen ti asawam nga adda sa bali nga aramidam. Hello, Nicole. Apa yung mawag ka? Kaya't kung ibaga nga ado dagiti ginatgatan ko para iti anak ta. Kat padaanam ti delivery. Ha? Anya dagiti ginatgatang mo? Ado, adapay nang ina-akrib. Kun naggatangak pa'y kadagiti ayam na intun tumagkan. Anya? Kun ado pa'y dagiti ginatgatang kung arwatan na. Kun uray si ka.
Gimatangak pa iti paraking ka. Agraman kininanang mo. Nicole, amangan na makadlaw ti asawa makadagitang aramidam. Awan pagdanagam. Sanan to namamuan. Wan, ngam kadagiti imbag ka makinatgatang mo. Dakkel na kwarta tinabusbos mo. Sana bale. Tapara kada kayumot dagiti aginatgatang ko. Padaanam ti delivery na. Ito na ang araw natin. Hello, Cheryl. Apay nga mawag ka, iha? Adda na duktanak nga aramitan ti anak yo, mama. Anya tinaduktalam nga aramid ti asawam, iha? Nakita ti libreta di bangko mi, mama. Namin pata na nag-withdraw. Anya? Ano na ti kwartang in-withdraw na? Apay adi na yung bagbagakan ka. Dahil nga di pa kaborbor-tsak, mama. At ang lakit ti limlimag ti anak yo kanya. Nakasaritam ka din ti asawam? Saan pa'y, mama? Kasaritam to. Kat damagam na anya dagiti naggastuan na. O sige, dito'y salas ti pangipanan nyo amin kadagita. O, alwadan nyo ang mga nadamadadaal. Madam, budok. Ay, Clarice. Takad mo, dagita may dain deliver. O nga rot nanang. Nagado nga min a klase dagiti ginatgatang ni Nicole para iti anak ni. Ay, nagpipintas, dagiti ay ayam aginatang na para iti anak yo intong dumakal. Wen, nangina dagita nanang. Kat na maasimpol amin dagita, sigurado. Kaslan to children's park tarubayan tayo. Ay, kalaki edi tinagastos na kadagita. Sigurado nanang. Ay, tidakas. Tumamuan ti asawa na nga da paggasgastusan da sa balay. Makaamuntong ditan Awan parikot ko ditan. Nung maduktalan ti asawa na ti panaggasgastos na para ti anak ni. Problema na daytan nanang. Nasaya at simang patkan, Nicole. Ne, inurure mo ka diti sa sangpet ko, sweetheart. One. Ado dagiti kayat ko amalawlawagan. Anya dagiti kayat mo malawlawagan? Nasaya at ingkag sukat. Katkalpasan na, agsarita ta. Sige, mabit lang. Inakbit agpelas. Tani, nabasa to'y batok. Okay. Ni-Albert at tinangdanak amang siim kadagiti karaw ti asawak. Iso ti umawawat. Hello, Albert? Anya ti madamag? Anya? At na natuptalam? Kayat mo nga kita ta? Sige. Inton malam, awagan kanto, taag kita ta. Girl, I need you. I need your love. Sapay lang ko ma. Tasana po no ti atap ti anak ko. Yatap na iti anak mo abalayan. Awan mo ti amok a misteryo nga aramidan ti anak ko abalayan. Talangan ngamin at di na ilimad no at da babae na. Awan nga tamat abalayan. Talangan ngamin at di na ilimad no at da babae na abalayan. Awan nga tamat abalayan. Kat sana kabumdeng amang siderken ko na. Nalipliputan na ti anak ko.
Tauri san ngagsikog ni Cheryl. San nga umdas na ita arason tapnag babae. Mala, maamuan tanto no anya ti resulta ti panagsarita dagiti agasawa abalayan. Katsabay lang kuma. Tabidot ti atap ti anak ko. Awan ti babaig, Cheryl. Nangigastuam nga rod ka dagiti kwarta nga in-withdraw iti bangko. Naminupat na nag-withdraw ka. Kwa. Manyang katati irason ko. Ilawlawag mo no anya tinangusaram ka dagiti. Apay nag-withdraw ka iti nagdakkel agatad. Mabalin ka de, ang madamdaman to apagsaritaan ta, iti may panggap ka dagiti na i-withdraw ka kwarta iti bangko. Sana mabalin. Kaya't ko nga itakat pagsaritaan tamatla ang ti maipapat ni ti dayta, Nicole. Tama nga no makapanunot ka pa iti pambar mo. Cheryl. Sige. Ipakamti kinapod no kanyak. Nangusaram iti kasya kadakkel agatad, Nicole. Ibagam kanyak ti kinapod no. Sumungbat ka. Mabit lang. Mawawag ti sekretarya. Subatak bit. Hello, Katkat? Nicole! Sana na nangikaskas. Nangamin dya imbag ka ni Katkat a problema dya opisinta. Hey, Papa. So, tidimtan. Iha! Imadlugan ni Nicole ginasabat ko. Wan, Papa. Imawag namin ni Katkat. At na ka na problema iti opisina da. So, adi dyan, nagdardara sa napan ti asawa. Nukasta, di mo ba'y nakasarita may papan kadagitin withdraw na kwarta yo iti bangko? Day dati pagsarsaritaan mi itay. Ngam, saan pala nakasumbat kat imawag ti sekretaryana? Anyan duman ti sungbat naging ka agtalinagad ko mati respitom iti asawam. Pasensya kayon. Jack may karita ita, Papa. Ta Jack pa'y matamon anya ti sungbat dagiti saludsud ko. Sapay na ko, ma. Ta saan apod no ti atap ko, ha? Nga adda pa iti asawa, Papa. Mabit lang, umayakon. Naibagngal daw yung mama. Si kamat kayam iyo. Sige, sumrag ka. Agyaman ak mama. Nasayaat mo, taimay ka. Taado, dagiti kayat ko pagsaritaan ta, may papankada kayong agasawa. Mama, rinugyan nak itayin ti asawa. Ngamga po tiro mo sa aparikod di opisina. Iso adyak na sungbatan dagiti saludsod na itay. Agpudno ka man ngamit. Agpayso ka di, ti atap ti asawam. Wano, adda ka din nalimod a komunikasyon nyo iti sigod anobyam nga ni Clarence. Mama, Sungbatam dagiti saludsod ko. awan ti babaik mama. Nadalos ti konsensya. Jak ginuliban ti asawa. Nasayaat no kasta. Mamati ak tadinak nga tamot ulbudan. Ngam ti may kadwa sa lutsodyo. Nadamanan komunikasyon mo kini Clarence. Anya iho. Agsao ka. Anya ti sungbat dayjay asaludsod ko. Kinapudno na mama. Ada komunikasyon mi kini Clarence. Awan babaik mama. Nadalos ti konsensya. Jak maaramid aguliban ti asawa. Ngam, ti may kadwa sa lutsodyo. Anya iho. Agsao ka. Anya ti sungbat ti may kadwa asaludsod ko ken ka. Kinapudno na. Nadamanan komunikasyon mi kini Clarence mama.
Anya? Sinvergüenza. Kunakmat kan kaasaan mon asoblian dagi a babae. Saan, mama? Ngam ada responsibilidad ko keng kuana. Katday ta ti rason, no apay nga andaan kami manan ti komunikasyon adwa. Anya a responsibilidad nga ibagbagap. Ada anak ko kini Clarence, mama. Anya? Saan? Day ta tiga po na. No apay nga naadaan kami manan ti komunikasyon adwa. Dakkel agulo no maamuan ti asawam nga da anak mo kini Clarence. Isungarod nga gan anadak, mama. Tadyak kayat amamuan na. Kaya't ko ang makita ti apukok. Anya? Kayat siyo ang makita ti apo ko yun? Gaputa na bayagan akayat ko ti maadaan iti apuko. Lading itak, mama. Ngam saan ko pa ilang ang mabaling ipakita kada kayo ti apo ko yun? Taapay. Anya arason iho. Mabuto ngak, mama. Ang mga ulitan nyo manan nga ipang tatibiag ni Clarence. Kanti ina na. Saanan iho? Isu nga ibagam no sa dino ti pakakitaak kadakwada. Ladang ita. Ngamnas kan nga ibagak tupay kini Clarence. No kayat na nga ipakita kada kayo ti anak me. Hello, Nicole. Apay ngay mawag ka. Umayak di tabalayo ita. Ada na patag nga ibagaking ka. San kan ngagtaktak mo maypay? Mabaling mo mat nga ibagay ti cellphone na anyaman dahi ta nga ibagam. Kayat ko nga iti personal nga ibagaking ka ti gagarak. Iswa padaanam ti ayayi ko. Sige. Anya nga ti kayat mo merienda. Tayo ti sagana mi kininanang. Ay, di kayo nagtaktak nga gluto. Lumagasak tulad ta, ti mabalin tayo apag sa sangwan, Clarence. Ito na ang araw natin. Ang araw natin. Hello, iha. Anya ti dama agapay ngay mawag ka. Inak makigubat pa pa. Anya? Anya ti sarsaridam. Sana ka nagbiddo ti tiatap ko. At nababahin ti asawag. Anya? Kasano ti panakaamom kan panakasigurado malipliputan na ka. Gaputa na doktala lang ti para sa imko ti arami ti asawak papa. Anya? Agturong ako ni ti balay ti kirida ti asawak. Sige papa, bye. Aguray ka. Ibagam no sa dino a lugar ti papanam. Tadanudan ka iha amangan no may sagmak ka. Di kayo magibiyangin papa. Problema mo dito ng agasawa. Denggenak. Saan ka abasta mapanrumaot? Umay ka pa lang dito'y balay tagsarita tang umuna. Sakbay amapan ka iti kunam abalay ti kirida ti asawam. Papa? Saan kang agsibay ti tanghatang nga di mo payamuno asino dagiti kalaban mo? Sige, umay ka pa lang dito'y balay. Anyat ko naman ako. Umay ba nandito ni Nicole? Wan ka na nanang. Adda ka na ibaga na. Ay, di na pala imbagay ti cellphone. Tapno saan nga agtaktak nga umay. Pambaran naman siguro na mangkita manan iti anak mi Anak ko, siyak ti madanda na aga. No kas na umay dito palay ni Nicole. Tabangan na na makasimkan ko anak at itanon da iti asawa na. Di kay madanagan nanang. Agan anad. Anak, saan anasaya at masansan man na panagkit-kita yo kin ni Nicole? Apay nanang. Kaputa, ang mga numariing manan ti ay at itinagbaitan nyo aduak. Ay, Diyos ko, saan ko babot Tsak kaya't nga agbalin ka kirida ni Nicole. Saan kaya madanangan nanang? Saradon to'y pusok na may papan kan ayat. Nang runay iti ayat ni Nicole.
Tilang anak mi ti makagapono apay anasingad kami ta. Sapay la ko maatakas nga agpaiso anak ko. Anya ko mati alak no makirelasyon akman ng kini Nicole. Idinto ta amukmat asaan anawaya. Dagitoy, ato'y papa, kitain nyo. Dagitoy na alaala dawan ti para si Imko. Kitain nyo. Oh, sinalbag! Nakauban ni Nicole iti ubing. Kitadamot iti abay na ti may sana pintas ka na po daw awabay. Kulipan na kasawag, papa. Sana mabaling da ito eh. Binalaaga kidin na siyak ti makalaban na nuguliban na ka. Na minaramid na rata. Kaya't ko marik na namat ti sa ama, mariknik na kita. Oh. Anya ti bambanunot ang mga ramidan. Patayak ti babae na. Saan? Di mo isagmak ti bagim. Isinamlangan ni Nicole. Anya? Isinak? Saan, papa? Ay, ayatak ni Nicole. Kaya mapukaw ko. Wala nga ma. Das ka na day jaba pa, iti mapukaw, papa. Tapnog sumli ti atensyon kanyak ti asawag. Sige, tita kayo. Iha! Napara na. Cheryl! Mabitlang! Girl, I need you. I need your love. Hello, abalayan. Nakaawag ka man? Kapo, tatanadag sa na problema dagitan nakta. Anya ti problema da, abalayan? Napintas mat ti anayas dagiti imat matunanda a negosyo, abalayan? Ti anak mo tinang parnoa iti parikot ang agasawa. Saan ko amaawatan? Ada anak na itirwar ni Nicole. Anya? Ay, nukas na amudan. Abalayan, kasano ti panakaamuyo nga adda anak ti anak ko? Di mo namagan no kasano anamuan mi. Sa di nung arod ita ti ayan ni Cheryl, abalayan. Adda ka di dita balayo. Pimanawan, rinaot na ti karita ti anak mo. Anya? Apay a pinalubusam. Kasano nung may sagmak ti anak mo? Saan ka madanagan na balayan, ta sinurod ko ti anak ko. Kasta ka di, abalayan? Anya ti kinunam, Nicole. Imbagamon ka ni mamang mo nga da anak mo kanyak. Juan Clarence, kat ko na. Kaya't nakano makita ti apo ko na. Saan? Diyak kaya't na makita ni mamang mo ti anak ko. Diyak malipatan ti panangipangpang ta nakada kami kininanang. Saan ka kumangagbutang kini mama? Nadlaw kong kingkwana, tinalaws aragsak na. E di mamuan na, nga damot lang apo ko na. Anya ti mo nagpampamarang lang. Nagpampamarang lang kasama iliwan iti apo ko. Ngam gayam, inton makita na ti anak ta. Pagaramidan nanton iti saan anasayaat. Sakti kang runa na makalaban ni mama. No adda aramidan na asaan anasayaat iti anak ta. Basta, diyak kayat ang makita na ti anak ko. Diyak malipatan ti naramid na ana magsina kadata. Albert, dito'y ka di gombor sa street, ngagpabagatan ti surutak.
tapno madanon ko ti balay ta Clarence. Okay. Agyaman na, Albert. Sige. Bye. Kiti ako nang pain. Agsagka na kanyak kay Japay. Papa. Hello, Papa. Ikaw na yagpatara, yung mga numadisgrasya ka. Apay nga mo yo, Papa. Sursurutan da ka di? Atagi diligodam. Unyak pa iso. Papa, saan da ko man napagtaktakan pa eh? Isardang yung timang sursurot kanya. Kaya tamay sagmag ka di papanam. Iswasurutin ka. Papa. Apo, amunan ti mga ayo to'y anak ta, Clarence. Oo nga, Rod. Guwapo, imalakanyak nga amana. Naman, gwapo. Barang no santo asikat umalaan na ito ugali. Ha? Taapay? Kapo, tadyak kayat nga agbalin at takrot ti anak ta, kaskan ka. Clarence, di mo laan mo. No kasano ti panagbabawi, iti saan ko apa nang ilaban ti ayat ko king ka. Ang sangitin ti anak ko. Ni kita ang mga na puno ti diaper na. Sige, so katak. Ti anak ko na yan. Aglampay lang da ito. Igapo tanda ka, daddy na. Isunan isunan. Sumande. Yan, da ito anak ko na yan. Adak, pagawid mo ni Nicole. Tama nga nagpirpiro ka ng ti asawa na. May ayo launay ang mga upay ti anak may nanang. Bayan nyo katilatan. Winang, ama nga nagpirpiro ka ng daitan. Makamunto na agsong pati ti asawa na inton agawid iti balayda. Sige nanang, panawan kayo pa dito eh. Ay, Diyos ko. Di mo ko maipalubos amaring mananti na katili mga ayat ti anak ko, kindi Nicole. Girl, I need you. I need your love. Agkat katawa mo na ni baby. Wan, kaputan na sukatan ti diaper na. Makaiayo talaga to'y anak ta. Alam, itid mo kanya akong taggatasan. Mabisin daytan. Awanan kayo itibain! Ayok kayo! Ayok ka ba po eh? Nicole, Ay, pagarpasi ka maglaganti kirita ti asawa! Cheryl! Ikatam ni Clarence! Di mo tagan! Hanya ka na ya! Kunak na ibatam ni Clarence! Di mo tagan! Pindot ti pa nang ipapan mo nga da relasyon mo ito ha! Hindi ba ko pala ang awan relasyon niyo ha? Hindi na to po ba? Buta ebidensya tiki naman ang lilipat niya! Matsin na kami ko ba? Awan relasyon ni di asawa! Panayan ka! Clarence! Di mo ipalubos sa mapatay na ka! Agahon na paltot na! Matsin na paltok mo! Cheryl! Ikararag mo langan ngagbiag ti asawam, Nicole.
Tanamatay, saan kayo ang mapakawan ni Tidradya Clarence? Papa, aksidente, ti pa nagputong ti palnog. Iso na yung ipabasol kini Clarence. Di mon ikalintigan raye a babae. Papa, bito, ti pa nang ipapanti anak yo. Nga dapat ilang relasyon mi kini Clarence. No kuma, saan na nagbalin na darasudos? Naliklikan ko mahaati kasto na pasamak, Papa. Nuad na bidot ti anak ko. Dakdakkel ti bidot mo. Ano kumaimbaga mo dingad na si kugam sakbay nag-asawa kayo. San kumaanapasamak ti kastoy? Pakawandak, Papa. Nun limid ko ti amin. Diyak kayat ngamin nga na masauyo kanya. Iso, kinaykayat ko ngayon limang kada kayo. Nicole, abalayan. Nakapuutan ni Cheryl. Diyos ko. Agyaman na. Diyos ko, agyaman na. Umay kayo, Papa. Intayon ti ayan ti asawak. Dayta, nairubot kong dagiti arwatan niya nga kina. Mapan kami itun iti enti kinasarita kapag luganan niya mangitulod kada kami di terminal. Clarence, Nanang, sigurado ka kate iti ipapanyo panagnaid pa lang iti anak mo, J.B. Cole. wen nanang, umadayo kami pa lang iti anak ko dito eh. Amangan na maulit din apasamak. Akan andat kayo ichay, anak ko. wen nanang, awan ti pagdanagan nyo, takabsat yung ti pagdagosan mi iti Bicol. Sa bagay, naanos ni Antim Asimio na, kan nasingpat mo't nagiti kakasinsin mo. Ay, natalnamat ka ti panunot ko, no ichay ti pagpainga nyo iti apo ko, anak ko. Kunak na sana ko na makapuot pa, Nicole. Tayta ti pagkunaam, anak kasaysaya ti Diyos, Cheryl. Tadiningag na matlaang dagiti kararagbi. Talaga kati, ngawanan ti relasyon nyo iti tayo Chaya Clarence. Mabaling ko nga isa pata. Awan, Cheryl. Tidang anak mi ti makagapo, no apay anak kita nak iti balay ta. Into na kempagag. Kaya't ko abaliwan tayo tagsasarita. Nicole. Sige, Cheryl. Ikarim laki di. Asaan mo asaktan ni Clarence? Sana. Kan si Papa Lubos ako na mabisita. Maupam ti anak mo. Agyaman ak, Cheryl. Ataw maawa kita sa cellphone mo. Amang ano ni Clarence, tayta. Kitakman. Saan nga iso? No dikat ni Nana Dolores ng inana. Mabitlaan nga, sungbatak ba yan? Hello, Nana Dolores. Anya? Ni Clarence? Napan ni Bicol? Kadwa na ti anak mi. Abalayan, Cheryl iha. Siguro kat natal na nga tamot itan ti panunod yo. Ta voluntaryo ngay madayon ni Clarence akadwa na ti anak na. Mama, no saan da ko mga matayo iti anak na?
Kayat ko kumaabaliwan ti panagsasarita mi ita. Saan ang malabas na ita? Urayom ti panagsublida. Kat isunto ti panagsasangoy manan. Basta'y kare masana na maulit tinabasamak. Uwan, Papa. Nupay na sakit tinakap ko. Ang naiya dayo ti anak ko. Pilit nga awatan. No iso ti pagtalnaan ti panunot ni Sherin. Kansapay lang ko ma. Tayo ti panaglabas dagiti altaw. Kat inot matlaang amaawat. Ken masurusurum nga ipatag ti anak ko, Sheryl. Kansapay ko ma. Tamapakawan munto ti imo na nga inayat ko ang papa. O anya, dumteng nga tamat lang, Mari Chris. Amang ano nalipatan na matitulag yo. Amangan no adala ang nakaladawan na, Chari. San amabalin asaan nga agparang dayjay, tay ayatan na kunay. Talaga mata niya. Ay, niramil daytan. Isa na ito ti kotse na. Wow! Nagpintasan ti kotse na. Nginginahan nakit ti dayta. Nakatumpong kamat gayam itinabak ng anak ayan-ayatan, Chani. Oh, Mari Chris. Natiktikan kansa ng urure kanya. Tayo ti kayan-ayat mo. Pag nang pay, nagkasat kan, friend. Saan mo't? Aywan gayam, kadwak tinasingad apagayam ko. Ni Chari. Chari, ni Ramila kaayan-ayat ko. Hi! Kumusta? Nagwapo ka, Ramil. Nalayang matganti gayam ko ang nagpili, ha? Agyaman na. Maragsakan na kamakamamuking ka, Chari. O sige, lumugan kayo ito mapandayon. Nupadam lang ata ni Mari Chris nga tidog-tibok na. Mapagbidotan kay kuma nga agkakaingas. Napintasak ka di mat akas kin ni Mari Chris. Oo na. Agpada kayo ang napintas. Sakbay ang makaado tayo. Mangantay kitin. Amangan no marabyan tayo. Sana bali marabyan tayo. Di itulog kayo ito nga gayam. Nagadumot ngamin tayo in order mo. Amangan no saan tayo ang maibos. Wow! Ninginang nagitiputahe nga in-order mo. Talaga makastre ka kitikastoy ang nginginahan na restaurant. Ito lang amin. Nga awisin na katigayim mo. Munupulan nan kain ait kami kani Mari Chris. Ang mga nudandani kayo pa yan agkasar. Uy, sandak no liplipatan nga awisan, ha? Mabayag pa'y day ta, Chari. San mi pa'y napagsaritaan day ta abanag. Nadayo pa'y kayo tumangan. Humuna aklatan. May masan mimot nga miinan kini Charity agsarsarita. Okay dati kayo mo, Mari Chris. Damoy pa'y lang tagkita. Kasla nabayagan ng gamam mo kami. Kasta talaga ni Chari. Gayong na amin na maasitgan na tao. Day talaang napili iti pakiayan-ayatan. Oh? Day takin na pintas mo, Chari? Sa anak mo't ngagdanat amadaan iti kaayan-ayat. Apay aya asyak di pagsarsaritaan nyo. Nakadanon tamot laangan dito'y balayo, Peter. Sinsyakan no narabyan ta ang nagawin. Awan na nyaman na, sir. Ore ka namin ti overtime ko. Yan, agyaman na kiti pa nang itulnog yung kanyak, sir. Planok nga rod ngay katangan kay ti Kotchem. Anya? Nangato ti posisyon mo iti opisina. Masapul nga dabukod mo alugan. Agyaman nakmanan kada kayo, sir. Kaday ta ni nanang ko. Nalasin na gayam ti kotseyo.
Naibag-arabi iyo, sir. Romano ko namlatan, Nestor. Sige, sana kong ngagbayag. Kumunagon. Aganad ka iti panagmaneho, Romano. Inururay ko ang makasagpat ka, taag sangot ako maamangan. Ay, nalakas kamit gaya man na ng rabi eh. Nagpa-order ni Sir Romano iti pangrabyan minanang. Saan naman kayat ang mabisinan kami? Amoyo, nakasaysaya at launay kanyak. Saan akas kadag iti daduma ang nabaknang? Puto dahi ta kunayo, nanang. Saan ang mata pobre? Amoyo, kasla amat ipangibilbilangak ken kwa na. Ay, Peter. Uray ni Ramil nga anak na, kasing patmat kanyak. Sipod nagtrabaho kadakwada. Nagbalin kami nga gayam. Dito lang, ta inagaw ni Ramil ni Marie Crisken ka. Nang, saan nyo kuman nga ipalagip pa'y kanyak dahi ta? Awapat ni Marie Chris. Agpagayam kami latta. Makapaapal ka talaga, Marie Chris. Baknang ni Ramil. Nagkuhapo pa si ka. Saan lang nga day ta, Chari? Nasingpot ni Ramil. Nadlaw ko nga rin day ta. Adamot nadlaw ko ken ka, Chari. Ha? Naimbaglakit din. Taam-amok ti kaayan ayat mo. Di mo ibaga pag selselosan nak. Si Kamat, kasla di na kamam mo. No daduma, masapol nga aganad ka. Kasanon nugundawayan da ka. No kaslakit di kini Ramil, kat iba nagdak. Awan dakas na. Chari. Diya ka gulbod. Saan ka mabainkan ka, friend? Ambisyosa. Nagarawa ka kitkitam. Gamamok di pagpatingkaat. Kat aging kaita, awan pa'y kaayan ayat ko. Girl, I need you. I need your love. Hindi lang ada kami ni ti restaurant at nalagip ka. Inayaban ka kuma. Tapno nagamam mo kayo kini Chari. Pinag-overtime nakmat kami ni Sir Romano, Ramil. Gamay sa, amamok ni Chari. Gayam ni Marie Chris. Huwag nga. Nalipanak mo tin nga kakarlo ba kayo kayo? Apayasan ka nag-aram kini Marie Chris? Awan iti panunos ko dahil abanag iti. Nakurapi kami lang kininanang. Kaya't jakayat ang mapa iti arapaap na. Dayawag ti kinasayat mo, Peter. Nadaras, di pa nakasursurom ka nagti trabaho ni ti opisina. Pagyamanak deta kan papang mo. Gaputa inik kan nakitigundaway. Ramil, agkita kayo to kanimanan kini Marie Crescenton manap. Ato nga min ti matrabaho diti opisina. Gusto ka di pa? Sana bali? Awag aklatan nga umay dito eh. Uray Rabinton rumar kami. No di mo maibturan, di mo makita iti may sanga aldaw. Ikasar mo laagan, ikaw. Ni papahamat, mailiw kayo ka din na madaan iti apo ko? Saan mi pa napagsaritaan day taabanag, papa?
Pasensyakan ta na si nga ka, Ramil. Imbili ni papang mga itad ko kan kadagiti a papeles. Nagyaman na, Peter. Sige, di simulatan iti lamisa. Sige. Agsubliak nga ro din iti lamisan ko. Paayaban naklan, no da ka sa pulam kanyak. Sige, sige. Dahil tamo ti pagbili ba kini Peter? Mapangnamnaman. Nasingpet, kinamas na kiti trabaho na. Mas dawak na apay nga akong pilot nubi na. Gayam. Dandanik matin malipatan nga wagan ni Marquez. Number na. Antay ta. Agrilingan ti cellphone na. Hello? Marie Chris, ado ti trabaho dito opisina. San ka masango asukunen? Umay kanto lang dito opisina. Sana bali no di masamo. Awatan. Di mo ka dinaawatan timbagak. Umay ka dito opisina. Uray rabinton rumarta. Papananta ka di? Ay di mong saludsudin pa eh. Kahit ko, no mabalin, at daklat tayo tisibay mo. Ay ating kaunay, Marie Chris. Ito na ang araw natin. Nagsayangan. Naimbagam ko maasigod kanyak, Marie Chris. Diyak ko may manugot asumurot kin ni Frank. Inton madamdama. Apay, agayan ayat kayon ka ni Frank? Ay, saan pa eh? Diyak magustuhan ni Frank. Bak nang dangag paiso. Nagado ka nung matiutang ti pamilyana. Sika talaga. Apay nga rod na sumusurot ka kan ko na. Tagulit nga rod. Naibabawit ti susurot ka kan ko na. Amangan nung kagkura na. Sika ti makaam Ngam agananad ka kuma. Sayang laan. Imbaga ngamin ni Ramil ti isusurot mo. Agpaiso? Kaya't na nga kukuyog tayo kada Peter kalpasan ti trabaho. Kaya't nakakano ayam amo ka ni Peter. Anya? Pakpakawan, friend. Saan na ka maipayan itinasaya at abiyag ni Peter? Ramil, saan mo kumakagura dahito yung ibagakeng ka? Nagado abidot dagiti trabaho. Da kayong arudan ti mangituloy iti daytoy. Saan ka kumaagumura? Sir, kahit takan kasarita? Oh, Peter. Nagsarsarita kami pa ni Papa. Dapat lang pagsarsaritaan mi. Lading itek, sir. Pinastrak nakmatlat ang amin ti sekretaryayo. Payab kan tulatan itong madamdama, Peter. Sige, sir. Agyaman nak. Ung tan samat ni Sir Romano ni Ramila. Kas lagi mura pa'y kanyak. Girl, I need you. I need your love. Napasnag kan sakit diti pa nagtrabaho, Peter. Saan mo pa yan nadlaw ti kaadak diti asidag ti lamisahan mo? Marie Chris, amo ka din ni Ramil nga umay ka? Inawagan na kita bigat. Sinakbayak ti iyo may ko. Taamangan dumatrapik ka. Sige, agtugaw ka. Sipod na pa nag-opisina da. Saan na pa matarimura nga agama? Kasta ka di? Ay, amangan no dinak masango. Gaputi nawagan nak, imayak mat. Kasarita na kanupay ni Sir Romano. Amangan no ado ti trabaho na. Kasta ka di?
Damag ko pintas ka na ti trabaho dito opisina da. Masansan kami na mapagsaritaan da ka. Naimbag da nga gama. Nangaro na kin ni Sir Romano. Kaslasan nga empleyado ti pangibilbilangan na kanyak. Apa yan nakurdar kay ti arak, Ramil? Unay akigtot mon. Saggay sa atay ti daytoy. Pagpaimaslat kaan. Talaga ka di nga ginom ka? Diyak pa'y napadasan ti uminom iti arak. Katawaan naklakit din makita nak ni Chari. Nagininom ka din ni Chari? Sagpaminsan. Saan ka apilitan mo saan makayat? Inom bakla daytoy. Manipod na kamamuta. Itapay laeng ang makita nga ginom ka. Apay, anya ka dito ibartakam. Ah? Apay, naginom ka ni Tiarak kada ibartakamon? Sige, ibusik lang dito yan. Kalpasan na, mangantan. At dapay papanantain ton maramdaman. Naimbaga bigat yun, Nana Esther. Naggagat kayo lakit din. Uray dito igit ti kalsada, pakisagsagad yun. Nalpas matan ti trabaho di taonag. Nay, langam sakit ti tinapuyatan balasan ko. Dandani nga minenteng nga ti Rabi, idi itulnognak ni Ramil. Nagdanang akpay, tanaginong agmaneho. Nasimpot samot ni Ramel. Agkagayaman dakin ni Peter, Nana. Day talauna iti pagyamanak kadagijay nga agama. Saan da nga isabsabali ni Peter? Uwana? Baknang da ngamin, Nana. Ngam, nasaya at damot. Iso anak agasgasak ni Ramel Marie Grace. Naragsak to lakit di ti panagdennayo nga agasawa. Bareng madanon to day taan, Nana. Nay, apay kasta ti kunang balasan ko. Adda ka di problema ti relasyon nyo kay ni Ramel? Awan mo't kit di, Nana. Ngam, saan may pa'y ngamin na pagtulagan day takan ni Ramil? Nanang, nakita kayo kini Marie Chris ang nagsarasarita itaya. Napatagsakit iti nagsaritaan nyo. Amumatan ti kinasingid ni Marie Chris kanyak. Uray pinaay na ka iti panagaram mo kan kwa na. Saan ang nagbaliw iti panakilangan na kanyak? Saan yun alagipin pedeta, Nanang? Naragsak na kan Ramil iti ayan ayat da. Saan ka di nga amo ni Ramil ang nagaram ka kining Marie Chris? Saan na napatagdeta ang maamuan na? Diyak kayat aday tatimang dadalit iti panaggayim makin Ramil. Saan nga ipalubos ni Romano da ita? Anya di kaya Diyosawan, Nanang? Anak ko, nasingpet ni Sir Romano. Pudno day ta ako na yun, Nanang. Wen gayam, adda pa panakinton madamdama. Ito na ang araw natin. Saan na sinumbatan ni Nanang ti saludsod ko itaya? Binaybay aklatan. Ngamiti pa nagsauna. Kaslam amo na una ni Sir Romano. Pudnumot kat di. Sipod nagtrabaho ak kadakada. Nakasaysayat na kanyak. Sadla na empleyado tinang ibilangan na kanyak. Ngam kas may nga anak. Ni Marie Chris. Asik gakman.
Dan sakit di pa panama, Peter. Kastao na pa nagpagwapo. Mapana ko magpasyara ang si Shaklaeng. Awan mat kaya nayat ko. Ni Chari ko nakuma ngam amumot day jayan. Jak pay kit di maereto para ken kaday jagayam ko. Agayatak to nga talagang inton makasara ka kitikaskan ka, Marie Chris. Peter, please. Saan ka madanagan? Naawat kong tipan ng paay mo kanyak. Naragsakak para kada kaywan Ramil. Agyaman ako na maawatan na. Saan mo ko maapanunutan ngay nayat ko ni Ramil? Kaputabak nang da. Amok da ita. Nasingpat ni Ramil. Iso nagasat ka. Agyaman ak. Peter, numabalin. Diyak ko makita maamuan ni Ramil, anagaram ka kanya. Saan na masapol ang maamuan na dita? Saan damat anagayan ayat? Yan na isa. Diyak kayat ang madadal ti panagdayang mi. Ken saan kumaasyak ti makagapo iti saan nyo ang panagkinaawatan. Amo kajak madanon ni Peter, tanakitak ijay sentro. Kusla jak nadlaw ni Marie Chris. Ang mga nagkuyog damanin kini Ramel. Jak ka mo, jak pagdamdamagan ti anak ko. Amo kalasingpot ni Ramel akas kini Peter, Esther. Agyaman at iti kinaimbag mo kini Peter. Amo no apay napatag ni Peter kanya. No saan na kumaagapo, iti day di mabala. Saan mo nga ipalagipay day tarumano? Naragsakak para iti anak ko. Tiyam mong siguro no na itong parkuntilogan. Ipalubos ko kadimot nga dadakas mapasamakin ka. No apay nga min na naginom ka, Ramil. Saan ka nagtanag? Ay, tingkaw na Marie Chris. Ay, ayatin ka man, Ramil. Marie Chris. Pangasim, saan? Diyak ko manugot. Aging ga iti santa pa'y ang makapagkasat. Tiyam mong siguro katindong parkuntilogan. Ipalubos ko kadimot nga dadakas mapasamakin ka. No, apay nga min na naginom ka, Ramil. Saan ka nagtanag pa? Ay, eting ko na Marie Chris. Ramil, ay ayatan ka matunay. Marie Chris. Pangasim, saan? Hindi ko manugot. Aging ga iti santa pa'y ang makapagkasar. Apay di ko na pagang-angawang ka. Nakasagana ka mangi kasaraking ka. Agyamanak. Amok nga ayatan na, Ramil. Ay ayatan ka matunay. Dayawan na kumamot. Okay. Saan ka napilitan no di makayat? Agawit ang aratan. Itulnog ka na. No, apay nga min na naginom ka. Pangasim. Enton maminsan nga kuyog ta. Saan ka nga ginom? Please? Sige, ikarig. Sige. Sakpay pandarak di kutsi. Agkan kan arakupan ka kumapayla. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you. Kunak man no nakaturog kan Peter. Anya pala ang aramidam dito'y salas. Nakaida kita yan, nanang. Nga malagip ko.
At dagami bilin ni si Romano nga aramidak. Timuarak na nalam na miis dito'y salas. Di mo kumasapaan lang ang tagre. Ang kaanabanog aya. Sana ka makaturog nang. Aging gaajak malpas tinited kanya katrabaho. Tapno, adamat ama ay ayaw na si Romano kanyak. Nadlaw ko gayam bitay. Intulog ni Ramil ni Marie Chris. Nabigbig mo ka diti kutsina. Ay, nagsisiim kan sabot anak ka. Ipudno mang kanyak. No dapay lang panagayat mo kini Marie Chris. Nang, saan ko man aday tati pagsaritaan tayo? Sige. Panawang ka nga rudan. Kat noong masinga ti arabita. San ka unang agpuypuyat? Wanang, mabita ito yan. Diya kung sinong batan ti saludsod ni nanang kanyak. Aklunak. Ay tagpailang ni Marie Chris. Mamak. Naragsakan iti relasyon da kan Ramil. Ito na ang araw natin. Tanda ni Gaya manting nga ti Rabi. Nga. Saanak pa yung makaturo. Malagip ko. Tsak namnamaan nga awisin nak ni Ramil iti hotel. Nagirot ti panangarakot na kanya. Ti panangagag na kanya. Kasanod no ulitin naman ang taychay. Rumbang nga tanga ipaay kun ti amin ko kenkwana. Nakasagana mat nga ta na mangikasar kanya. Mariknak ngamin nga ayaten nak ni Ramil. Sakit yung ulo ka. Medyo maulaw pa eh. Ang mga nadyak kabalan tiyo may mga opisina itapa pa. Nadlaw ko ti sasangpot mo idirabi, Peter. Nakita ka naginom iti arak. Ada ka di problema. Anya ko mati problema pa pa. Tuloy ko tinaginom. Pinangyaw awan ko itirik na. Damat kaya din ni Peter, akatulunga ka di opisyon na. Talaga talkanyo na ni Peter ha. Nung dumakas lang kahit kapag tagsilos kayong ko na. Anya, tsak among ada ka starik nam kini Peter. Nasingid kayo mat nga gaya. Sige, lipatin nyo tinibagak pa pa. Marang kabalak ti sumrek, intun malpas pangal daw. Ito na ang araw natin. Ang araw natin. Napuyatan kan sa, kan kasla nagsangsangit ka pa eh. Ha? Saan met? Masurunak nga ron. Dakmat laangan maalap ituturugak. Pampanunot ang ngamin ni Ramil. Dayjay akin nagwapo na. Sa nasingpat pa eh. Nalailo pa yung niya. Pilya ka talaga. Noan nyo na dito ti damdamagam kanya. Gagay matla ti agayan ayat sikamat. Masyak ti sika. Itulog kulitan. Tapno daga po na nga ikasarnak. Girl, I need you. I need your love. Saan ko anadanon ni Papa ito opisina na? Saan ko amawatan?
Nandiyan bagat sekretarya. Ano pala ni Papa? At dahil si mawag kan ko anak at nakipagkita. Ang mga nasaan nga agbayag? Namunot na nasakit pa lang tiolog. Nakadok tim minamidrabi. Anya? Nay, saan ka nasamot unang umin-inom itinasangar, Ramil? Man, oh. Kalpasan, anay tulnog ko ni Marie Cris iti Balayda. Hintuloy ko pa ilang tinaginom. Uwan, nakitak di kotse mi dirabi eh. Sirili ingak pa lang. Namugla ko man, disimurot ka pa ilang kanyak. Ha? Sana ko umiinom, Ramil. Talaga anasingpot ka niya. Sa pagay, madlaw mo't itilangam. Awan sapay mo't ti kaya nahet mo. Mamom na ko, Maramil. Ngam saan arumbang ang mamom dayday. Sige, agsubliak pa ilang iti opisina ni Papa. Damagklatan iti sekretarya no niya ti mabalin ko ng aramidan. Minsan, iturog ko kit din. Ito na ang araw natin. Iturog ko kaya. Dandan na lasing ko na. Napaot mo titurog ka ang pa ni Papa. Ni Archie dito mawawag. Hello? Anya? Ita ka di? O sige. Uwan. Umayak lang taditan. Bye. Kuna ni Michelle, na iturog mo ka, no? Sa rumor ka manan? Imawag ni Archie, Papa. Simbangpot ka ng tibarkada mi anaga po yung States. Kitagaw awis iti pa nagsasangom mi. Oh, Peter. Amang ano kahit mo ti sumurot? Ha? Ito namin sa langan, Ramil. Jack mapanawon ti trabahok. Pagsaritaan mi kanupay kin ni si Romano dahil pinarabin ta kanya ka proposal. Oh, sige. Papanak pa yung rod. Umuna akon. Papa. Ramil, amang ano nabartak kan tumanan na sumangpat? Saan, Papa? Inapagdalagan. Peter, dayawag ti kinalaing mo. Magustuak na ito'y pinaaramid ko a proposal. Anda potensyal mo ang mangimaton iti kumpanya. Ngam kiniramil. Ha? Aywan gayam, Peter. Maliplipatag batan. Intanto kumita iti kotse menton bigat. Tung palagtin karek idiking ka. Pasado alas 5. Ngamawan pa'y ni Ramil. Sanak nga taasukunan. Sapay pimanawan ni Chari. Ada kumapay kadwak nga agawid. Ada ka nung amin nangawis kan ko, Ana. Awag ak man kiti. Nagriring ti cellphone na, hindi namot sungsungbatan. Hello. Ramil, agur urayak dito'y sangot ti pagtrabahuak. Mabitlaan. Kasla na bartag ka? Unggay man niya, nalibadak mo tan. Sorry Inawis na kami ni Archie. Gininom kami. Nabarteg ako mag-arodan. Sana bale. Sige, agawid aklatan. Nabarteg ka manan idikalman. Sa agin inom ka man itan. Kapag sinabi ko, paniwalaan mo. Ya, pala ti oras at nabarteg. Nasidsidap pa'y dagiti matakag maneho nung nakatagayak. Nagpipintasan na kayo papalasan. Naglalangdang agi.
Selamalasing ko ida. Kore ka. Archie, mabit lang. Panahon ka pa dito. Ramil, Hmm. agkita tamat gayam dito party. Sa mga namatulog ka. Ba't ka ganyak? Sorry Sige. Naklamoy tanti pa kayo. Ang kadiwarap kay di pang lolo. Among gayam tinapaparty? Wen. Sapay mangkarkarit. Isang na kanya. Ado nga mintiin niya purami at trabaho iti opisina, nanang. Isa ang narabyan na kasi mangpet. Inyawid ko pa ito ginatang ni Sir Romano akanan mi. Iti kasta, agsangot tayo matlaan nga mga rabii. Nagadumot da ito anak ka. Talaga para katatayo dito adwa, nanang. Inlak aman na ka ni Sir Romano. Talaga nasaya at ni Romano ken ka, Peter. Pababayin na karod kan kwa na. Gumatang ka no inton bigat iti kotsek, nanang. Anya? Kababain mat ano ka na yung itulnugnak. Amangan no inutan na tong ikisa iti sweldok. Girl, I need you. I need your love. Salamat busy ti ulo kit sakit na. Wait lang. Saan na rin ti kwarto ka? Kaya sino tatay tapay ko? Ni Chari. Nagkariing kagayaman. Ramihan. Honey. Mas ti Bartek mo iti rabi. Ang mga nutimon malagit nga inmay ta diti hotel. Kat di mon amuno anya tinapasamak ka data. Ha? Uray siya. Nabartak ako na pramin. Ang babawiyak. Ang nagpasan. Saan rumbang na dyan napasama ka tata, Chari? Anya na ito ang naramid ko. Amo, nasulisog ka lang. Di ka matanagan. Saan to ang amuan ni Marie Chris daytoy? Nakasagana ang pagsakripisyo. Chari. Anya, Peter. Magusto mo laang da ito'y napilit ako dyan. Natanang ka nga agman-maneho. Kabalak matanti agmaneho, sir. Ang awanti kas agandad. Baligayam. Agyaman unay kada kayo. Bayan niyo, sir. Inuta kabayadan da ito akotse. Saan mo na panunutan da ita, Peter? Sagot ko keng kada ito'y. Anya? Kababay, sir, ngam. Agyamanak. Inton makita ni Ramilda ito mas daw tulakit di. Saan mo apaka-problema ang dayta? Rumbang laang nga dakotsem ang mga opisina. Tanangato ti posisyon mo. Siyak nga minti kakurapayan ng empleyado yo, sir. Peter, saan mo panunutan dayta? Nasa isaya at amang rugi ka itibaba sa agpanghato ka. Salamat daw ko dito ako siya. Barbaro. Akin ko ka nga tayo dito Kotse ni Peter dayta, Ramil. Ginatang ko para kang kuana.
Kaasing agpapasahero nga umay agtrabaho. Ah? Piman nga pa iso. Dita kinagwapo na. Peter, sumurot ka nga rin kanya. Papananta, Ramil. Saan mo ngay sungsong ni Peter? So kung nagdamari Chris Kanchari iti pagtrabahuan da. Kalbasan na, mangrabii kami ni Tirwar, papa. Sakul amilik-lik ko ti bagikinichari. O sige, papantan, Ramil. Si Kanton ti mangilogan kinichari. Itulnog mo tumatan, no agawid ka. Asinson ni Peter. At dan bukod na kotse. Nasurugay na makalaos ti kotse ni Peter, ah. Itailangan adlaw ko. Naano sa ngamin nagtrabaho ti gayam ko. Nagasat to lagit di tasawaan na. Johnny, apa saan ka mo na matagtaga rin? Madman din sa matirik na. Kasla mapilipilitan lang ang umisan. Chari! Ano ba mas pasama ka? Excuse me. Abdan samot sa gubanit ti Chari. Itay nakalugan iti kotse. Nadlaw kun kuha na dayta. Ay, kasanumit nga min. Nangan iti ice cream. Sa itay urayan da kayo. Gimatang iti inartem nga aglaklako iti balasaw ti kalsada. Agyaman ang iti kinaimbag mula unay kinipita. Kasta unay aragsak na idin sangpet na ti kutse. Saan na nga inararapaap amadaan iti kutse? Uray da ito lang awagas. Amalitupak dagiti nagkuranga. Umdasan dagiti aramidam. Ti amkag no agatap. Naimbag ta saan nga agatap ni Ramel. O tayo nga agatap iti panagkunak, Esther. Nasingad ng agayam. Nasingpat mo't ni Ramel kas kinipita. So magmamanon alawas, sumok na ti aginom iti arak. Amangan met no ada problema na. Tunggal damagak, katawanak na. Awan mo ti amok, apakariribukan na. Naragsak na iti ayan-ayat da kini Mare Chris. Sa anak lakit niya nagbidot. Ti kotse ni Sir Romano tinasabat ko iti agkilo ak iti kalsada na agturong iti lugar mi. Mabalinmak niya min ti ag-shortcut ijay. No kaya taliklikan ti traffic. Bueno, ang mga nagpadpada da lang ata. Peter, kagaya man anak ko. Saan ka ba't nagbayag iti napanam? Napanak namin gimatang iti sidaan tayo, nanang. Kasla dya kotse ni Sir Romano dyan nakita ka. Ha? Limabas lakit di dito eh. Ay, dahi pati jakam mo. At daak mat gamin iti unag itay. Ay, nagbayag lakit din ni Chari. Itay pa yan, nagsubli di taon na. Kat, uray ni Ramil. Apay nga, awan pa'y. Mare Chris? Awan ka di pa ni Ramil? Awan pa'y nga, Rod. Chari, anot mo mas pasamakin kan? Agpudno ka man kanyak. Masikog kanya. Mare Chris? Wan? Masikog ka? Ano niya?
Awa na mo kakayanayat mo. Asino ti amati si kog mo? Pagkawanan na ko ba? Ni Ramil ti amati si kog ko. Aniya?